Byenveni pour swiv News Extra. Size ozordi i lo sa prosesis ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe fer. Sa komite ti formen lannen pase pour donn loportinite manm piblik ki dir zot in ganny afekte avek bann levennman ki'n arive apre koudeta 1977 pour vin devan. E osi lezot dimoun osi ki zot in fer kek aksyon ki'n afekte lavi lezot dimoun pour zot osi vin devan. Pour de semenn sa mwan, sa komite in fer bann sesyon kot zot in ekout bann levidans. E zisteman, avek mwan, i annan Vice Chairman sa komite, Msye Michael Green, e osi en madanm ki'n pas atraver sa leksperyans viktimizasyon, Madanm Rosemary Bargain. Bonswar Willy, bonswar tou dimoun. Byenveni lo sa progranm. Mersi. Pour konmanse, Msye Green, sa de semenn ekout bann levidans, ki mannyer ou vwar sa de semenn in deroule? Sa de semenn in deroul pli byen ki nou ti ekspekte. Nou'n ekout 10 ka an tou. Nou'n ganny kooperasyon stasyon televizyon, stasyon radyo, kooperasyon piblik, e tou keksoz in mars, mon kapab dir, tre byen. Nou'n ekout en kantite levidans ki'n sok en kantite dimoun. Nou'n vwar ki keksoz nou kapab fer pour sey amelyor nou prezantasyon. Nou'n ekout osi konsern piblik, par egzanp, lo size en sesyon fermen, oubyen bann komanter lo medya sosyal. Alor, nou'n aprann serten keksoz osi pour nou met an pratik pour nou lot sesyon. E zisteman, Komisyon pe met lanfaz lo latransparans. Parey ou'n dir, i annan sesyon ki'n fer an piblik, i annan an prive, e menm sa semenn, ti sipoze napa sesyon, me i annan en dimoun ki'n vin koze ankor an prive. Me ki sa i dir pour latransparans? Me latransparans i neseser, me i annan keksoz ki kalifye latransparans. En dimoun, nenport ki endividi, i annan serten drwa fondamantal. E nou bezwen, konman en komisyon ki pe rod laverite, ki pe rod rekonsilyasyon, nou bezwen respekte sa bann drwa fondamantal ki dimoun i annan. Nou pa kapab les nenport ki vini fer nenport lakizasyon, san kwa nou pou vin en pe parey en bann rezo medya sosyal. Nou bezwen, si en dimoun in ganny nonmen konman en temwen, konman en akize, konman en sispe, nou bezwen, premyerman, enform sa dimoun ki'n ganny nonmen. Dezyenmman, donn li an detay kwa ki'n dir kont li. Trwazyenmman, donn li en loportinite pour li reponn sa lakizasyon kont li avan i al piblik. Se selman ler nou'n fer tou sa la ki nou pou kapab vwar si sa sesyon i oule al an piblik. I annan dimoun osi ki vini, i dir ou li, i pou tro fermal pour li pour rakont tou sa ki'n ariv li an piblik. Ou bezwen respekte son swa. I pa komisyon ki deside lekel ki pou al an piblik, lekel ki pou al an prive. Ler en dimoun i fer en demann pour li al an prive, nou analize, nou gete, si i annan en rezon, nou pou donn li sa drwa al an prive. Me ki nou'n aprann, se avek nou sesyon ki fek pase, se nou pa ti'n plan sa vizavi televizyon, vizavi akse piblik. Pour nou lot sesyon, nou pou gard li bann sesyon fermen, nou pran en bomaten oubyen en apremidi, kot tou sa ki la an sesyon fermen, zot a pas sa ler. Lezot sesyon pou ouver. Konsernan sa ka ki nou'n bezwen ekoute, i en ka eksepsyonnel, i annan en rezon tre valab, tre serye, ki'n obliz nou fer li an irzans. E sa dimoun in demande ki donn son levidans an prive, nou'n respekte son drwa, e nou'n donn li sa drwa ek sa loportinite pour li vini dir nou sa ki annan pour dir nou an prive. E kan ki zot pran sa desizyon, si piblik ouswa prive, parski parler nou, nou anonse pour dir pandan sesyon piblik, apre nou dekouver ki i an prive, ouswa nou dir pour prive, apre nou vwar pe pase an piblik? Kan ki zot pran sa desizyon? Ziska prezan, dizon nou dernyen sesyon, nou'n les sa en pe tro vag. Nou pa'n dir dimoun, dir nou byen davans si zot oule al an prive oubyen si zot pou vin an piblik. Pour nou sesyon ki pe vini, nou'n dir dimoun fer nou konnen byen boner si pou al an prive oubyen si pou al an piblik. Sa i enn bann keksoz, parey mon ti dir ler nou komanse, nou'n aprann serten leson ki nou pou met an pratik pour nou lot sesyon. E paretman ki annan en lot landrwa ki zot bezwen mazin lo la, se lafason ki bann ka pe prezante, konmsi en pe an dezord, i pa swiv nimero. Nimero 1, nimero 4, i tourn lo nimero 3. I arive ki ou pran en ka, ou komanse, ou krwar i annan kat temwen ladan, ou apel sa kat temwen. Letan zot pe donn zot levidans kot nou, ou war i annan lot temwen ki ganny nonmen ladan. Prezan ou bezwen enform sa bann dimoun, ou dir zot, zot in ganny nonmen konman temwen. Savedir ou bezwen retard sa enn, prezan ou bezwen pran en lot. An prensip, nou'n seye swiv lord kronolozik ki bann konplent in ariv kot nou. Me i pa fasil, i pa mars byen akoz ler dimoun i vini, pa toultan ki dir ou tou son bann temwen, oubyen i nonm en dimoun, pa konman en temwen, me konman en koupab, konman en sispe. Prezan ou bezwen al rod sa dimoun, andeler ou pa konnen kote i reste. I konn sa dimoun zis par en sobrike, i a dir ou Ti Zan, me ou bezwen al rode lekel sa Ti Zan. I annan ki zot summon pour vini, i annan ki dizon in swiv bann sesyon aswar, lannmen i vini sa ki zot ti'n progranmen. Eski sa zot fer li en pe souvan? I pa tro souvan, me in ariv nou enn de ka kot en dimoun ki'n tann en keksoz lo televizyon aswar, lannmen i vini, i dir ou, mwan mon ti a kontan vin dir mon versyon. Me si ou annan en slot la ki ou kapab met li, ou koz ek li, ou gete ki i pou dir, ou dir li pour dir i pa kapab vin nonm dimoun ki pa ankor ganny en sans pour zot reponn, me si i kapab, i kapab vin dir. Ti ariv en ka kot en dimoun pe vin dir, ler nou gete, i pe al nonm en group dimoun. Nou dir li, be ler ou ariv kot sa bout, olye met non sa dimoun, nou pou met S1, S2, S3. Ou a konnen lekel, nou, nou konnen lekel, me non sa dimoun pa pe al dan piblik pour li ganny gognarde, tousala, avan ki li ganny en sans pour li reponn. E sa bann ka i annan pour fer avek labi drwa imen e viktimizasyon. E Madanm Bargain, ou en viktim viktimizasyon. E mwan personnelman, mon en dimoun ki krwar dan drwa imen, mon en dimoun ki krwar dan demokrasi, bon gouvernans, ki mon krwar si en dimoun in anvi, i annan sa pasyon pour li fer en louvraz, i annan sa kalifikasyon, nou pou bezwen swazir li selon son bann merits. E mwan menm mwan, a sa bann lepok, mon ti konmans argimante, tan ki mon ti kapab dan bann forum, lo sa bann size ki ti konmans avek security clearance. Ki mwan mon ti anvi bouz pli devan, mon ti anvi petet, mon ti anvi plito travay avek en lorganizasyon enternasyonal pour kontinyen ed mon pei, parey mon ti pe fer. E mon ti war pour dir i annan bann loportinite avek Nasyon Ini, akoz Nasyon Ini i annan en manda pour li travay lo bann proze kot i asiste bann pei lo kote bann progranm devlopman soutenab. E donk, mon ti kit SFA 2003, mon ti al fer mon prop training, mwan menm mwan, lo management e business development, ki ti tre byen, pas tre byen. E apre, ti annan bann loportinite ki mon ti war devan mwan, 2006, 2007, pour apply pour serten post avek Nasyon Ini. E la mon ti konmans en post ki mon ti war li atiran, ti pour en kordinater drwa de l'homme, human rights, pour Sesel avek UN. E mon ti fer bann demars, mon ti fer mon bann tutorial mwan menm, al antre dan sa bann, ok, UN Charter, lot, lot, pour vwar ki sa post pe demande, se ki pour manage en progranm human rights. Mon ti apply, e tou keksoz ti mars byen, mon ti ganny bann let ki ti dir mwan ki mon ti pe ganny seleksyonnen, mon ti ganny shortlisted pour interview. Tou keksoz ti pas byen, mon ti fer mon interview, mon ti vreman kontan ek sa size, mon ti pe look forward pour travay dan sa domenn, avek en team kot ou pe ganny self-development, capacity building, ou pe kontribye pour pei. Be selman apre, mon ti etonnen ki letan ou'n al fer ou premye interview, in pas byen lo panel, ou apre 2 mwan i pase, 3 mwan i pase, ou pa ganny larepons, 6 mwan i pase, e sa ki ti fer pli fer mal pour mwan, se apre 6 mwan, mon ti ouver Nation, mon war sa pos i zis ganny re-advertise, san ki nou ti ganny larepons, e zanmen mon'n konpran pourkwa. Mwan menm, mon'n fer mon prop demars, mon en dimoun, mon metye, mon fer resers pour devlopman, mon fer mon prop resers, mon'n gete, mon'n pran lenformasyon. E mon ti aprann pour dir tou sa bann case ti ganny anmennen State House sa bann lepok, ki nou pa ti dir nou nanryen, ki ti ganny fer, akoz sa pos ti ganny pibliye, ki menm foreigners ti kapab apply. Pour en Seselwa, ou pe look forward pour antre dan sa domenn, parey mon pe dir, pour self development, pour ed ou pei, pour pe war ki mannyer human rights i fer dibyen dan bann sosyete, dan bann lorganizasyon, sirtou bann norm i ganny respekte, bonn gouvernans, tou sa, i pozitiv. Mon ti pe al lo sa lide pozitiv pour sa post. E donk, nanryen pa ti pase. Apre mon dir, bon, petet, wi, apre sa post ti ganny re-advertise, mon ti reapply, second round. E selman la mon ti konpran pour dir i annan issue avek sa post ki petet zot pa ti le serten dimoun, e parey, mon pa ti konpran akoz. E donk mon ti reapply, be letan ou reapply, ou konnen pour dir ou pa pe ganny swazir, no way, kan mon ti al interview, mon ti ganny apre aprann ki zot ti pe rod en dimoun zis pour teach sa human rights issue. E par laswit, se li ti pti, ou annan zanmi, ou diskite, ki finalman mon aprann ki mon ti ase favori pour sa pos. Ou konnen sa i hurting, akoz mon'n leve, mon'n debrouye, mon'n fer mon bann demars. E even worse, ti annan en dezyenm ka, kot ti annan en lot pos, mon dir, bon, petet human rights i sensitive issue. Mon ti apply pour en dezyenm pos, ki letan mon ti war advertise, ki mon ti war plis dan mon domenn, i ti National Coordinator for Seychelles avek UN, pour manage bann pti progranm ki annan pour fer avek the green economy, pour bann pti progranm pour ed dimoun fer bann proze kot i konsern abatement of climate change, parey nou pe koz bokou lo climate change ozordi. E sa ti anviron 2007, wi, 2007 pour al anver 2008, e mon ti apply, e sa voyaz, sa ki ti byen, se ki Nasyon Ini, New York, biro New York, zot menm zot ti fer tou bann prosedir, kot zot ti, once zot ganny laplikasyon, zot ti fer bann interview by phone, zot menm, 50 minit ou prepar ou, ou diskit avek zot, ki mannyer ou pou manage ou proze, ki mannyer ou pou set ou bann komite isi, ki mannyer ou pou deliver, ki mannyer ou pou donn zot rezilta. E tou ti pas vreman tre byen. E par laswit, mon ti ganny en lapel avek biro Nasyon Ini isi Sesel, ki ti dir mwan mon ganny swazir pour sa pos. I was so happy. Mon ti pe look forward, mon al lo teren, mon zwenn mon bann dimoun pour gete ki zot pe fer, ou konnen, pour mon pran en pe davans. Pour dir, letan mon pe al travay, vreman, mon konn case bann Seselwa, kot zot ete dan bann progranm, nou situation analysis, ki mannyer nou pou bouz forward, pour bouz pei, lo konsernan sa bann agendas. E apre parey, silans, mon pa ti tann nanryen pour konfirmen, pour dir la ou kontra in vini, ou pe al konmans travay. E letan i pase, 2 mwan i pase, 3 mwan i pase, mon war letan i pe pas tro, mon telefonnen souvan, mon demande, zot dir mwan, ou ka i pending, mon ti war sa i drol. E finalman, apre, mon krwar, apepre 5 mwan, 6 mwan, mon ti ekri mon menm Nasyon Ini New York, mon dir mon pe rode ki pe arive ek sa pos, akoz mon'n prepar mwan, mon'n ganny dir ki mon pe al konmanse. E la mon ti etonnen, mon annan en let ki'n toultan lo mon computer, ki very hurting, sa let, en, mwan, in afekte mwan. Dizon dan ou laswit pour devlop ou profesyon Sesel, en. So, mwan, mon pran li en fason kanmenm pozitif, ou napa swa. E sa let ki ankor lo mon computer, kot Nasyon Ini ti reponn mwan, ti dir mwan, Rosemary, mon'n reponn bokou kestyon, mon'n donn bokou larepons lo bann queries ki'n ganny fer pour sa pos, sirtou bann dimoun konsernen, Sesel i konnen. Aparaman zot pa'n partaz nanryen avek ou, ou zis ou ki pa konnen. E la zot ti dir mwan, les mwan eksplik ou ki malgre ou kontra, nou'n fini konmans travay lo la, ti pe al pare, nou ti pe al anvoy kot ou pour konmans travay. Me malerezman nou ti ganny nou en mesaz, kantmenm ti ariv tar, selman sa mesaz ti vini sorti gouvernman Sesel, kot sa dimoun focal point pour sa bann proze, ti dir nou pa le travay ek sa madanm, nou le en lot dimoun. So, mon ti war, mon ti santi sa vreman tough, i vreman unfair. Mon ti santi pour dir mon drwa travay i ti ganny abize, e mon pa ti konpran akoz. E menm sa let, Nasyon Ini lo la i ekri, kot i ti in kopi avek tou bann dimoun konsernen dan sa progranm, en, a bann lepok. I ti dir mwan ki normalman zot ki fer desizyon, e zot pa konpran. Gouvernman Sesel i devret konpran e respekte zot operational guidelines. Zot ki dir, la nou'n swazir nou dimoun, nou pe al bouze, sa dimoun i kalifye, e laba New York, zot pa konn mwan. Zot in war zis mon bann aplikasyon ek mon CV. So, mwan mon ti pe al deliver pour sa progranm. E donk, zot dir mwan, la osi en fraz, en, normally, we could then simply decide that Seychelles is not ready to be part of this program. It's a small grant program. So, we could have stopped the startup of an SDG program in the country and move on. Zot ti kapab zis arete sa progranm, dir, be Sesel pa ankor pare. Savedir nou mank demokrasi, nou ti ankor mank demokrasi sa bann lepok. Pour dir en dimoun in ganny swazir, nou bouze avek li, mon manage mon bann progranm. Msye Gwynne, dan ka Madanm Bargain avek son ka viktimizasyon, ki mannyer sa i antre dan komisyon? Wi, Madanm Bargain i dir ou in ganny viktimize akoz, premyerman, in perdi son drwa travay, en travay spesifik. Enn bann lartik nou Konstitisyon i dir ou pour dir tou Seselwa i annan en drwa pour li travay. Dezyenmman, en lartik dan nou Lalwa i liste tou sa bann keksoz ki ganny konsidere konman vyolasyon drwa imen. E enn parmi se ler ou perdi ou lanplwa, oubyen ou perdi ou travay, oubyen ou perdi loportinite travay. Alor, klerman, son ka i aplike. E sirtou ler i dir ou pour dir in ganny en let sorti kot Nasyon Ini, pour dir li, pour dir gouvernman Sesel ki pa oule i vin la. Me ou en sitwayen Sesel, ou'n fer en interview avek en lorganizasyon mondyal, zot in swazir ou, me ki drwa ou gouvernman pour ou i annan pour dir ou pa kapab fer sa travay, ou pa devret fer sa travay? I ti'n devret donn de trwa rezon spesifik, si ti egziste. E Madanm Bargain, mannyer ou pou anmenn sa ka kot komisyon? Selman, anfet, petet zis mon kapab eklersi. Mwan, depi sa bann levennman, mon'n retravay, e in fact, I'm the former PS, Principal Secretary for Blue Economy, ki en pos ki ase o nivo, si ou anvi. E sa i akoz mwan, mon'n kontinyen mon bann demars, menm mon'n fer louvraz volonter pour donn sa koudmen. E mon vi ki mon ti travay SFA, mon annan mon ex-colleagues ki ti vin kot mwan pour demann enn de bann led, si ou anvi, menm ki mon vin en konsiltan pour zot, be mwan, mon'n toultan fer sa demars pour the truth, akoz, e mon menm diskit avek mon prezidan pour mon pa ti anmenn sa bann ka kot li. Be selman mon ti koz avek li lo kote the blue economy ki pe arive, akoz si ou pe get lo kote devlopman lapes, ti annan bezwen al an avan. E mon ti dir li, ok, mon pare pour mwan petet retravay as en konsiltan SFA, be selman an menm tan, mon ti bezwen reganny konfyans dan mwan pour dir sa bann ka pa pou ariv ankor, ki zot pa pe al anpes mwan kontribye pour mon pei. Par laswit, e mon PS pour mon reste 18 mwan, la mon prefere pli lib, e mon konsiltan permanan kot mon le kontinyen mon bann resers pour fer devlope sa lazanda lekonomi ble, anmenn sa bann konsep devan. So, mon pa'n zanmen arete, me selman en keksoz ki kler, se ki ou lavi i sanze once sa sitiasyon viktimizasyon i arive ek ou, akoz se en louvraz ki mon ti vreman anvi. Pour retourn back avek sa ka viktimizasyon, mon ti anmenn sa ka devan National Assembly, pour sa komite anti-viktimizasyon. E apre mon ti ganny en let ki dir, dapre term referans sa komite, bann ka ki'n ariv byen avan, zot pe war zis bann ka ki pour bann dernyen 5 an. Depi ler sa term of reference pour sa komite anti-victimization in ganny kree. Donk mon ka pa ti tonm ladan. E dernyerman, letan mon'n ekout sa ki pe pase lo ka sa nouvo komite la, Truth and Reconciliation, mon'n call, mon'n demann enn de advice, e zot in dir mwan mon kapab still lodge mon ka. Me selman ozordi mon kapab dir, mwan, mon santi mwan petet la, personnelman satisfe, akoz mon pe kapab koz lo sa ki'n arive, akoz mon krwar i ti mal. E donk, pour mwan, in a certain way, mon krwar mon'n find mon way pour fer mon own closure. E mwan, se sa ki mon ti pou ankouraz bann lezot dimoun. Akoz i fer mal letan ou pas dan sa bann ka. Ou santi ou perdi bokou letan e ou perdi sirtou bann devlopman personnel ki ou ti'n kapab gannyen petet avek en lot tim ki sorti elsewhere, ki vreman spesyalize. Ou empower ou lekor, apre ou vini ou kapab ed ou pei en lot fason. Sa ki mon'n perdi. Ou'n ganny afekte avek sa ka. Prezan, ki mannyer ou war bann ka ki pe vin devan komisyon? Mon war i byen sa ki pe pase, ki bann dimoun pe vin devan pour koze, akoz parey viktimizasyon i ariv dan diferan fason. Petet pour mwan, i en labi drwa travay ki mon'n pas ladan, apre i annan lot ka ki ou war i touzour pe esey rode sa lekout, ou a dire pe rod en psikolog otour li akoz i bezwen annan sa lapui psikolozik. So, sa ki pe arive ozordi, wi, mon war li byen, e mon ti pou ankouraz bann dimoun ki santi zot ganny viktimize en sans ou en lot, wi, vin devan, koze, akoz i ler ki nou retrouv sa lazistis Sesel. Msye Green, Madanm Bargain in nonm sikolog. Nou'n war dan bann sesyon annan dimoun ki'n vini emosyonnel. Eski i annan en swivi, eski i annan sa ki nou dir counselling, ouswa ler zot fini donn zot levidans, zot ale? Nou annan dimoun ki ganny anploye spesifikman konman victim assistance officer. Zot sikolog, i annan ki full time, i annan ki part time. Nou annan dimoun ki perpetrator assistance. Akoz sa ki'n komet en vyolasyon osi, andeler i annan problenm li osi, ki bezwen ganny lasistans. Alor nou pa zis les dimoun vin la. E apre nou fer en swivi, menm en serten letan apre ki'n donn son levidans, nou annan staff ki telefonnen, ki demande konman pe ale, oubyen si i annan en ka, par egzanp, i a dir, nou dan ou ka, nou pa ankor fini ek ou ka, akoz tel, tel rezon, nou gard zot okouran. E an plis ki sa, nou les tou dimoun ki'n vin fer en konplent kot nou konnen, pour dir zot file i la, zot kapab vini nenport ler, demande pour vwar zot file, gete ki annan lo zot file, oubyen si zot le fer li lo telefonn, zot fer li. E Madanm Bargain osi dir ki byen ki manm piblik i vin devan pour vin koze. Me ki lezot manm dan piblik, ki komanter zot pe fer lo sa bann sesyon ki pe pase? Mon pa tro swiv komanter piblik, me selman mon reste okouran. E enn bann keksoz ki pe sorti, se i annan dimoun ki annan keksoz in soufer li. Me i dir ou i per vin devan akoz sa ki zot pou dir lo Facebook. I pou ganny maltrete, i pou ganny ensilte, i pou ganny zoure, apel tou sort kalite non, akoz sa ki i vin dir. Mwan, mon ti a kontan profit sa lokazyon pour dir avek bann dimoun ki servi Facebook. I en drwa ki zot annan, me lezot dimoun osi annan drwa. Si ou krwar en dimoun in vini, in dir en keksoz ki pa vre, ou lib, ou kapab dir pa vre, me ou pa bezwen ensilte li, ou pa bezwen gognard li. Si ou krwar prezan sa ki i dir pa vre, akoz pa zis ou krwar, me ou konnen sa ki in dir pa vre, be akoz ou pa vin devan, vin dir sa ki vre? Ou a ed piblik, ou a ed lasosyete, ou a ed anmenn sa rekonsilyasyon ki nou bezwen. Eski dan sa de semenn sesyon la, i annan dimoun ki zot in demann pour vin devan, in refize? I annan dimoun ki nou'n ekri zot en let pour dir zot, zot in ganny nonmen konman en partisipan, konman en temwen. I annan enn de ki pa'n vini. Lalwa ki nou travay anba la, i donn nou sa pouvwar, menm pouvwar ki Lakour Siprem. Nou kapab anvoy en somonn, nou kapab fer sorti en warant. Me i pa keksoz ki nou enterese servi sa. Akoz nou bi se trouv laverite. Nou bi se fer rekonsilyasyon. Ler dimoun i ganny nonmen konman, dizon, enn ki'n komet en vyolasyon, andeler zot vini dan biro, zot dir ou, mwan, mon pa pou vin dir nanryen. Me avan ler zot al pli lwen, ou dir zot, ekout en kou. Enn ou bann drwa ki nou respekte, se ki ou pa oblize dir nanryen. Si ou krwar sa ki ou pe dir pou inkriminate ou, ou ganny drwa refize dir. Nou donn zot tou zot drwa konman endividyel pour nou fer sir ki sa ki ou apel en due process i egziste. Nou pa pou somonn personn, nou pa pou fer aret personn, eksepte kekfwa i ariv en ka eksepsyonnel. Parey dan tou keksoz, dan tou lareg i annan en leksepsyon. Me an prensip, an zeneral, i pa en keksoz ki nou, konmsi nou pe get lo la. Nou pe demann dimoun, silvouple, vin devan. Nou annan en lot pouvwar ki dimoun i devret realize, sirtou bann ki'n fer sa bann vyolasyon. Nou annan drwa amnesty. Si en dimoun i vini, i dir ou sa ki in fer, sa ki i konnen, menm si li in partisipe ladan. Si i vini, i dir ou fran tou sa ki i konnen, e i demann sa viktim son pardon, e sa viktim i dakor donn li sa pardon, i ganny en amnesty. Ler ou ganny en amnesty, personn pa kapab vini demen, lannen prosenn, dan 10 an, vin dir ou, ou pe ganny pourswiv, ou pe ganny sarze. Ou amnesty i en pardon konple, total, permanan. Sa mon ti a kontan bann ki'n komet bann lenfraksyon, i rapel e zot servi li, zot vin devan, zot dir. Apre, i annan dimoun i krwar ki zot pe pran bann ka zis pour sa peryod 1977 ziska 93. Ou kapab klersi sa? Nou napa en time limit, parey nou dir. Lalwa i dir nou pour ekoute, pour resevwar bann konplent, pour ekoute, pour verifye, pour fer resers dan nenport vyolasyon bann drwa imen ki lye avek koudeta 77. Nou, nou'n fer rules and regulations ki nou'n fer pibliye, ki'n vin konman en lalwa. E ladan nou'n dir nou pou egzamin nenport konplent ki'n ariv avan 77, oubyen menm ziska ozordi, si nou kapab demontre pour dir sa keksoz, sa vyolasyon, i annan keksoz pour fer avek koudeta. E laplipar keksoz ki nou pe tande, i annan ki'n ariv apre 93. Me fodre dimoun i realize pour dir ler koudeta ti ganny fer, sistenm lalwa ti sanze. Bill of Rights ti ganny aboli. Prezan, sa in remet an plas dan lalwa. Me eski sa lalwa pe ganny aplike? Oubyen ankor pe fer parey ti ganny fer dan lepok koudeta? Sa bann viktimizasyon ki Madanm Pragun in nonmen, i ankor pe arive. I annan dimoun ki pe vin dir ou pour dir i pa kapab ganny en travay. I pe dir ou i pa ganny security clearance. Me son drwa in ganny vyole. E sa in ganny vyole akoz an 77 ti annan en koudeta ki ti kree en leta despri ki sa bann dimoun ki ti pe fer sa bann zafer ti krwar i byen, e sa menm dimoun in reste o pouvwar dan en pozisyon kot i ankor kapab kontinyen fer sa menm keksoz. E sa i enn bann keksoz ki nou panse, ler laverite in sorti, i en keksoz ki arete fer. Akoz dimoun in konnen ki zot drwa, dimoun in konnen kote zot pou ale ler zot drwa i ganny abize. Me zisteman, vi ki sa leta despri ankor la, eski nou pou arive lo sa rekonsilyasyon e linite nasyonal? Mwan personnelman, mon krwar i pou arive. Akoz en keksoz ki nou bezwen mazinen. I posib ki bann dimoun dan mon laz ki ti la ler koudeta ti arive, i posib ki pour zot i a pli difisil rekonsilye. I annan en lot zenerasyon par anba zot, ki kekfwa zot ti ankor marmay zot ler koudeta ti arive. Pour zot, i pou en pti pe pli fasil ki pour bann parey mwan. Epi ou annan sa zenn zenerasyon ki pa konn nanryen, zot in tann en lot zistwar, zot pa'n tann laverite. E ler zot a konn laverite, mon krwar la, sa zenerasyon omwen, i a ganny rekonsilyasyon. I annan son lefe benefik, sa bann diskisyon ki pe arive, akoz i ti devret pe arive. Nou pe tande menm i annan bokou sanson ki konpoziter i fer, kot nou santi sa malez dan sosyete, sa bitterness, ki annan serten dimoun i malere, zot pe esey rode akoz, ou konnen. E nou'n vwar osi dan lepase, dan bann zournal, kot nou'n lir, i annan enn de bann ex ministers sa gouvernman, ki zot menm zot in vin devan, zot in koze, nou santi zot en pe en malez akoz zot in vwar, zot menm zot, zot in koz laverite. Sa osi in edan pour enn de nou ki'n pas dan sa bann sitiasyon. E wi, definitivman, la, manda sa Truth and Reconciliation, son manda se anmenn en fason linite atraver lazanda kot dimoun i ganny plis konfidans, in a certain way. It will not happen overnight, definitivman, i pou pran en pe letan. Be selman wi, i vreman tre byen akoz nou pe fer sa sirtou, parey mon pe dir, pour bann zenn, pour bann lezot zenerasyon ki pe vini, ofiramezir ki sa bann keksoz i ganny diskite, ki nou realize ki, ou konnen, napa lasosyete ki parfe. Sa bann lensidan i ariv partou. Me selman once nou realize pour dir i annan en lefe nefas, en lefe ki pa byen, negatif pour devlopman nou sosyete, pa byen. Nou bezwen lape, nou bezwen lazistis. So, ofiramezir, definitivman, nou pou vwar son lefe benefik pour bon devlopman pei. Se lo sa pwen ki nou'n ariv alafen sa progranm. Mon a dir mersi Msye Green e Madanm Bargain pour aksepte pour vin lo sa progranm. E pour ou ki'n swiv dan lakour, mon a dir ou mersi e pa manke pour swiv nou prosen progranm.